Thank you for joining us. Thank you for joining us. Thank you. Oh, thank you for joining us. I can see the numbers are going up. Thank you for joining us. Thank you. Thank you for joining us. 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 All right, I think we are good to go. This morning, I read an article, Zambians, where the president spoke about the cost of mealie meal after he met the bishops from the Anglican Church. If you remember very well, I was live the other night talking about the price of maize and condemning my younger brother, Tabo Kawana, for cheating the people of Zambia that the price of mealie meal will soon come down. Now today when I woke up, it was the president himself telling the bishops that the price of mealie meal will soon stabilize and come down because we've increased productivity in the agriculture sector, particularly for maize. Ba president, kulande chishinka kusuma. Ukulande chishinka kusuma, telling people the truth so that they can quickly adjust is the way to go. Why is it that always your government wants to cheat people? Kubepo bufi. What will increase in production of maize do with the price of mealie meal? You increased the price of maize from 200 kwacha per 25 kg bag of maize to 280. Now, even if the farmers produce more maize, the price will still remain 280 per 50 kg, for, per 25 kg bag of maize. So, how is the price going to come down? Please, my president, learn to tell the truth. Even if it is bad message, or yes, if the message is bad, let the people take it and adjust. Ukulabepa abantu ubufi pa mutengo wa bunga is not good. The truth of the matter is that the price of mealie meal is too much, too high. The price of mealie meal in some shops is 305 kwacha. Who's going to afford that kind of price? This is the time when you need to subsidize. If you are talking that you are going to subsidize the cost of maize, the cost of mealie meal, like Kaunda did by giving coupons, then I will understand that the price of mealie meal will come down. But without subsidizing, no matter how much maize we produce, the price of mealie meal will never come down. Let's learn to tell the people the truth and prepare our people. Every government that we've had, they have been very sensitive on the issue of mealie meal. You are the only government that is not sensitive. Even if a government, a shit sensitive, they don't care. They are drunk with unknown powers, swimming in wrong waters under very big jackets. Like I said, we have a president. Mwebe na Zambia, ba president tukwete. Nibali aba kutila, baisa mibepa. Na imwe bene mwa believe okutila chachi ne ba president na bepa ensofu. Kanshi bepe efe koswe. Nangu kapanga. We have a president who can convince you beyond reasonable doubt, Zambians, that he has killed an elephant when he has killed a rat. Because ubufi bwe baishiba. Bana sheko obufi bakateka. Tuleba pepelako kutila baleke obufi. So ifyo mwachilanda lilo mwalandile kuma bishops ati ubunga bulina okubwela bukabwela shani pantu amataba. Nayaya pa mulu, elo tayapelele apa pene, yakulaya fye pa mulu. Elo eyo plan mukwete yakweba ati muleke FISP fertilizer ilabapela abalanda, namupapata lekeni abalanda baliyeko ulupiya lwa buteko muli fertilizer ila ine mubapela. Nga mwaleka FISP mukalebapela amaloni, ndemyebo umutengo wa bunga ukafika 1000, abantu bakafwa ku nsala. Kanshi mwe bamunyinane, anyway, namwe bena Zambia muli bamulomo, twalimyebele. Lesa alibakene ba HH 5 times bapona. Imwe bene mwe bena Zambia, umulomo wenu natumwesheko. Nomba mwamona ifilecitika. Mwe bena Zambia, namupapata, tampeni ukulanda pa mutengo wa bunga, tampeni ukulanda. Umutengo tawakaibwelele nga tamulelanda, mulefwila fye mukati. Icisosa cipamano. Ba Destroyer Nkandu balimbile olwimbo ulo nalamwimbila, batile, "Mutengo wa bunga balininika bene, mutengo wa bunga balininika, mutengo wa bunga balininika bene, mutengo wa bunga balininika. Muletiposhani bakainde ichilema pali uyu mutengo mwalunda mu kyalo." Sekretari ba UPND nwani baimenda, sekretari baimenda, muletiposhani pali ulu mutengo mwalunda ku bunga. Ubunga mutemene okulunda mwe bana, ubunga bukepaya abana mufyele, ubunga bukepaya abana tufyele lelo, ubunga bukepaya abana tufyele. Muletiposhani bana lumango mwebene, ubunga bukepaya abana mu kyalo. Muletiposhani bagari nkombo, ubunga bukepaya abana mufyele. Mwikatila takwali abalesosa, namusoka. Wesheni umutengo wa bunga, nga kuchita subsidize, subsidize. Abana bafwile ku mikomfo obwingi ku nsala, ubunga bukepaya abana mufyele. Abana bafwile ku mpolokoso obwingi ku nsala, ubunga bukepaya abana mufyele. Abana bafwile ku namwalo obwingi ku nsala, ubunga bukepaya abana mufyele. Abana bafwile ku Solwezi ubwingi, ubunga bukepaya abana musele. Muletiposhani bakainde ichilema pali imitengo mwalunda mu kyalo. Good night.